Астратегиа 2025 захьӡу Аҟәа имҩаԥысраны иҟоу аекономикатә форум хықәкыс иамоуп Аԥсны аекономика ашьҭыхреи аҿиареи. Уи инамаданы араҟа ицәыргахоит еиуеиԥшым апрограммақәа. Афорум инақәыршәаны, нас, доусы ргәаанагарақәа рҳәоит, еибаҳҳәоит, иахьа ҳазҭагылоу аҭагылазаашьа закәи, нас уажәы иҟаҳҵараны иҟеи, убри ауп ҳазлацәажәо. Алҵшәа бзиа иоуеит ҳәа сгәы иаанагоит, избан акәзар, нас, апрограмма ԥаҳамҵар, апрограмма ҟаҳамҵар, даара иуадаҩхоит ҳаԥхьа аусура. Афорум ахь ааԥхьара змоу жәларбжьаратәи аекспертцәа азҿлымҳара арҭоит шықәсқәак раԥхьа еиҿкааз Аԥсны аекономика ашьҭыхразы 25 шьаҿа 2025 шықәсанӡа захьӡу. Приглашены также и международные эксперты. Они будут давать комментарии к выработанной уже стратегии 25 шагов, которая была инициирована, опять-таки, московской диаспорой при поддержке Министерства экономики и совместно с консалтинговой фирмой Strategy Partners она была разработана. Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба иазгәеиҭеит ас еиԥш иҟоу апрограммақәа ишрықәныҟәо егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы, насгьы алҵшәа бзиақәа шаарышьҭуа. Доусы игәаанагара иҳәоит, абри иашоума, иашоума, ҳамҩа алаҳхроуп, нас, хәышықәсоума, жәашықәса роума ҳаԥхьа, нас, иҳазԥшу иҟаҳҵара, уи абизнес азыҳәангьы ибзиоуп, избан акәзар, абизнес, економика, инвестициа иаҿу ауаа аҳәынҭқарра аԥеиԥш, аҳәынҭқарра апланқәа еиҳа ирдыруазар, еиҳа ирзыманшәалоуп аусура. Аекономикатә форум мҩаԥысраны иҟоуп Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аконференц-зал аҿы. Ас еиԥш иҟоу амилаҭтә форумқәа еиуеиԥшым атемақәа рыла аринахысгьы мҩаԥгалахоит ҳәа азгәарҭоит уи аиҿкааҩцәа. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.